Bon tardi, Prome Minister Eugene Rhuggenaath, Minister di Husticia, señor Quincy Girigorie, tambe awe nos tin presente hunto cu nos, pues señor Heiko de Jong, señor Sambo, hefe di polis, señor Huggins, spokesperson di Cuerpo Policial, y señor Ellis, tambe di management team di polis. Nos ta pidi silencio pa nos rueda di prensa por cuminsa. Awe nos ta pidi cooperacion pa nos tene tur e preguntanan, tanto pregunta directo o pregunta aclaratorio cu nos ta tene ariba e area di e topico djawe. E topico awe ta e e ta relata na e incidente di ayer anochi den Buena Vista, caminda nos a constata cu ta tin lamentablemente multiple victimanan a cay, tanto victimanan fatal como victimanan cu ta herida ainda. Tambe ta asina cu nos ta un tiki limita na tempo pasobra e team aki mester sigui traha riba e investigacion y nan teamnan tambe cu ta depende di nan tambe ta pendiente despues di rueda di prensa pa nan por sigui. Nos ta espacio pa pregunta si. Despensa, ma caba di bisa nos ta haci pregunta, nos ta yega na e punta ey. Nos ta pasa door di e preguntanan mesco cu custumber. Pues nos tin dos ronda di pregunta, e prome ronde por haci dos pregunta, e di dos ronde nos ta haci un pregunta, si ta echt necesario y si tin espacio, espacio, anto nos por atende mas of pregunta aclaratorio. Pero nos ta pidi por fabor, mirando cu esaki ta un reunion, un rueda di prensa extraordinario cu nos ta tenele na e topico djawe. That having been said, nos ta habri e rueda di prensa, palabra na Prome Minister. Danki Marguerite, miembronan di prensa, bon tardi, bon bini. Danki pa bini na e rueda di prensa extraordinario na Granada Conquista Avenida. Na primer lugar, naturalmente na nomber di Gobierno di Kòrsou, Sinti Banco Pueblo di Kòrsou tambe nos ke expresa nos sentido di convivencia, Di pésame pa víktimanan ku a kai ayera, esnan ku ainda ta den rekuperashon. Nos ta desea nan forsa i pronto rekuperashon i sigur un sentido di konvivensia pa famia, amigunan, tur pero tambe esnan ku a presensiá e insidente hororoso ku a tuma lugar ayera. Esaki sigur No tabata fácil, mi kuminsá ku for di ayera nochi mi ta tin kontakto tambe ku kolega Quincy Gurigoni, ku naturalmente. Enfin, un for di ayera mi ta tin kontakto ku kolega Gregori tambe ku lo splika den su mes palabranan un bes aki e trabounan ku el a hasi ayera pero tambe lokual el a mira i sinti. Mi tin ku bisa ku naturalmente i manera boso tambe ora tuma nota di un suseso asina aki e ta hasi doló pa mira kiko ta pasa ku nos yunan. Den e momentonan aki. Sin embargo, for di awe meinta nos a sinta huntu i mi tin ku bisa i a pegatu Minister di Hustisia i tambe miembronan di kadena hudisial lo duna informashon naturalmente di loke por duna awor aki, pero tambe un indikashon kiko a bin ta hasi ultimo tempunan pa lokual ta maneho i akshonnan. Pa atendé ku e tipo di susesonan aki i tambe pa prevení. Mi tin bisa sigur sigur esaki a duna mi den mi kurason un tiki mas sentido di trankilidat. Mirando ku awe minta nos tabata huntu tòg i nos a sinti i gradisiendo tambe pa tur e yamadanan ku nos ta hañando. Ku tabata bon tòg pa nos riuní huntu den rueda di prensa tambe pa duna informashon na e pueblo en general ku sigur a lanta den shòk awe meinta i nos ta rekonosé tambe ku hopi di nos hendenan a lanta ku preokupashon tambe den nan kas. I p'esei nos haña importante, apesar ku ainda, manera nos lo tende, e trabounan di investigashonnan ta kanando, pa tòg kuminsá duna algun informashon n'e momentunan aki. I ku boso pèrmit lo mi pasa palabra pa Minister di Hustisia. Danki, Mempres. Mi tin ku bisa ku na promé lugá mi tambe ke ekspresá mi sentido di pésame i konbibensia na foral famianan dje víktimanan. Ayer anochi ora hecho ke a sosodé bèrdat mi a bai na e lugá di akontesimentu pa mi mes por a mira kiko ta sosodiendo. E tabata un un situashon hopi difísil. Mi tin ku bisa ku ta mi promé bia ku mi por a eksperensiá un situashon asina aki. No ta nada agradabel, pero sin embargo bo por a mira ya e doló ku ta biba den den famianan, víktimanan. Si atrobe ta un situashon sumamente difísil, pero pa mesun momento mi tin ku aplaudí tambe e trabou ku Kuerpo Polisial, Slachtofferhulp, A hasi bounan pa yuda víktimanan i konosínan i famianan por pasa riba e situashon agudo dje momento ei. Lógikamente e situashon no a pasa. Despues dje un anochi asina mas pregunta, preokupashon ta eksistí no solamente serka nan, pero den henter e komunidat. I apesar ku na e momentunan aki informashon ku nos por suministrá komunidat ta limitá, Pasobra nos tin ku tene kuenta ku ta un echo ku tuma lugá ayer anochi. E investigashon na e lugá dje delito mes a terminá den mardugá grandi einan. I den kuadro dje investigashon no ta prudente pa bo bai duna muchu detaye. Sin embargo nos haña ta nesesario pa komo gobièrnu nos por i kadena hudisial por duna kara na komunidat i asina por splika Kiko ta sucediendo? Atrobe nos ta teniendo rueda di prensa aki un tiki mará na e acontecimiento djayera. Mi tin cu bisa adelantá cu den siman cu ta sigui aki y e simannan cu ta sigui nos lo bay duna ruedanan di prensa un tiki mas amplio riba tur loke ya ta sucediendo caba. So mi tin cu bisa cu hopi bia ora un situacion asina aki sosode nos tin tendencia di cay den panico y nos ke recomenda y nos sa cu bo no tin cu tuma decisionnan agudo sin pensa prome. Paso ya caba tin algun cosnan andando den e cadena hudicial dirigi riba e tipo di situacionnan asina aki y e situacion penosonan aki ta yuda bo of ta yuda of ta pone cu bo ta Maak pas op de plaats, evaluá i wak kon pa bo sigui. Pero pa mi kuminsá riba informashon riba loke a sosodé ayer anochi lo mi ke pasa e mic over na señor Huggins ku ta e komunikadó sentral di kuerpo polisial i e úniko persona ku por duna informashon na e momentunan aki verídiko riba e akontesimentu di ayer. Bon, bon tardi Nonito, danki minister. Manera ta conoci parcialmente nos ta bay duna tiki informacion di loke a sucede ayer exactamente ta mas o menos binti pasa di ocho djanochi central di polis ta yamada y den yamada nan ta bisa cu tin un tiroteo na Jamaicaweg y cu tin algun hende drumi abao cu ta herida. Esey ta e prome yamada cu nos a haya y riba esey nos a activa tambe. Den algun minuut e prome unidatnan ta yega na e sitio y en bèrdat nan ta haña un kantidat di persona drumi abou dilanti un establisimentu ku no ta funshonando, ku ta keda nèt pariba di un mini market y tambe tabatin víktimanan drumi den kurá di kas y un tiki mas dilanti dilanti di e mini market einanan. Mesora klaro a aktivá y a bini mas unidat. E momento ei bo no ta tin un bista kla Cuanto victima tin ni nada, pero si n'e momento e mesora a cuminsa cera e area y a cuminsa pidi yudansa di ambulans pa por yuda e victimanan cu tabata n'e sitio. Despues di esey a haci un investigacion rapidamente y a bin constata cu lamentablemente cuater di e victimanan a fayece na e sitio mes y tabatin dos otro victima cu a keda transporta cu autonan particular. Pa policlinica y e ora y cuater otro victima n'e sitio a keda atende cu ambulans y despues a transporta esakinan tambe pa policlinica pa e tratamento medico. Claro cu n'e momento ey bo ta activa tur bo otro servicionan di inteligencia, forensico etc. Y esey a sosode tambe y den un rato y ora nos a haña tur hende n'e sitio y investigacion lo bisa den contenido cuminsa tambe. Loke nos por bisa den e momento aki ta e kuater víktimanan ta identifiká. Tres di nan nos a duna e nòmber liber kaba, pero e último víktima, e nòmber di kuater víktima, e nòmber ta konosí, pero nos no por dun'é ainda pasobra e parti di loke nos yama lijkenherkenning, e identifikashon dje kurpa sin bida, mester tuma lugá ofishalmente ainda. Así pa sierto sirkunstansianan no a tuma lugá ainda i ta bai tuma lugá den oranan di meinta mañan, anto despues di esei nos por duma e di kuater nòmber tambe liber ofishalmente. E personanan ku a pèrdè nan bida nos a duna ampliamente awe durante dia, si ta nesesario nos ta ripití e nòmbernan, pero ta keda 30 konosí dje eseinan, dje nòmbernan kaba. I e otro kos importante ta ku e seis víktimanan su edat nos a duna tambe awe ta 26 aña, 28 aña, 31, 34, 50 i 52 aña di edat. E víktimanan su situashon ta stabil, tin un di nan ku su situashon ta di preokupashon despues ku el a wòrdu operá, pero te na momento awor ku nos a tuma kontakto ku e parti ofishal, nos por bisa ku e persona aki su situashon ta stabil i ku nan ta tratando e persona aki tambe. Mas aleu nos por bisa ku ta un kantidat grandi di huls na e sitio. Ku ta duna indikashon klaramente ku tin arma òf armanan outomátiko ku wòrdu usá na e sitio i tambe por bisa tambe ku e eseinan keda konfiská. Ministerio Públiko, riba òrdu di fiskal di Ministerio Públiko a konfiská tur e kuater kurponan i investigashon forensiko ta tumando lugá riba eseinan próksimamente. Durante ku nos tabata einanan hasiendo investigashon a dentro un yamada ku na shut tin un outo na kandela. I despues ku a bai nan a resultá ku probablemente ta e outo ku a keda usá pa e sospechosonan pa hui for dje lugá despues ku nan a tira i nan a asesiná kuater persona i heridá seis otro. E outo a keda konfiská tambe, e outo kimá, i huntu ku esei tambe algun otro vehíkulo tambe keda konfiská tantu na e sitio pero otro kaminda tambe, entre otro na hospital. I e vehíkulonan tambe awor aki ta bezig ku investigashon riba nan. Te einan, naturalmente, ta e informashonnan ku nos tin ofishal ku nos por duna i nos hasi un yamada i mi ta kere na final tambe si ta sosodé riba yama e numbernan nuebe diesshete i un sero ocho pa duna informashon i mi tin ku bisa tambe ku nos ta hañando informashon. Klaro semper ke mas informashon pero den e stadio aki kualke informashon ta sumamente importante i pueblo ta reakshonando i nos ta hañando Informacion via e numbernan aki tambe. Danki señor Huggins. Mi ta kere dos punto ku ta importante pa mi trese dilanti awe. Di mes e situacion asina ke representa ta trese preocupacion den comunidad. I bo ta tende ekspreshon di preokupashon komo bo sa, ya, no ta posibel mas pa bo sinta riba kaya komo famia, selebrá riba kaya. I atrobe, apesar ku e hecho a sosodé ta un hecho hopi lamentabel, mi di ku bisa si ku tur indikashon te na momentunan aki ta mustra ku ta e kasonan ku ta sosodiendo di tiroteonan no ta kasonan pará riba nan mes. Pa mi usa un palabra ingles, no ta kasonan random. Ta tin tur indikashon ku ta trata di likidashonnan prepará den un kuadro spesífiko, bon prepará di antemano anto hopi dirigí. Ku esaki obviamente no ta nifiká ku ta kosnan ku no por sosodé i ta lamentabel ku vooral pa motibu ku ta wòrdu hasi uso di armanan dus outomátiko. Bo ta ripará ku últimamente mas personanan, víktimanan, por ta asta inosente, ta kai den e tipo di akshonnan aki, lokual ta sumamente lamentabel. Pero atrobe mi tin ku mustra ku no ta asina ku ta simplemente tiroteonan ta tuma lugá unda ku ta riba kaya ta Akshonnan, likidashonnan hopi dirigí ku ta tuma lugá den un sirkuito aki na Kòrsou. Di mes esei ta nifiká si ku manera mi a bisa kaba bo tin den algun kaso víktimanan inosente ta kai. Pero si mi tin ku duna un bista na komunidat kiko ta e indikashonnan ku tin te awor aki. Number dos, lo mi pasa e palabra djis aki tantu pa Ministerio Públiko pa duna un bista kòrtiku. Pasobra manera mi a splika, mi ta kere komunidat hopi konsiente ku for di inisio e gabinete aki nos a kuminsá ku algun medida hopi dirigí riba e tráfiko di arma na Kòrsou. Mi ta kere awor aki ta e momento pa mi bai den hopi detaye, pero prensa ta hopi konosí ku tin vários kosnan andando riba e áreanan aki, e sirkuito legal di armanan, pa asina bo por tin un maneho responsabel. I apesar ku ta tin hopi kritika riba esaki, mi ta kere ku despues di un akontesimentu manera anochi por tin muchu kritika mas riba e nesesidat di hiba un maneho dirigí riba restringí uso di armanan na Kòrsou i riba investigashonnan dirigí riba kon armanan ta yega riba kaya. Mi ta kere, manera ta bisa na spañó, a buen entendedor pocas palabras, so mi ta mantené esei te aki. Pero esei ke mustra si ku tin sierto akshonnan konkreto komo gobièrnu a wòrdu tumá trahando hopi serka kuerpo polisial, Ministerio Públiko pa por limitá e situashon aki. Ora un situashon manera esun djayer a presentá e ta e ta bo tin tendensia di ora kai den pániko, pero mi ke bisa atrobe nos no tin ku hasi esaki, loke ta hasi ku bo ta evaluá loke nan bo tin andando kaba. I por ta konklushon dje evaluashon i ta ku bo tin ku tuma sierto pasonan mas lihe di loke bo a plania nan òf no. Mi tin ku bisa ku na e momentunan aki despues ku ayer anochi hecho ki a sosodé tin vários kòmbersashon ku a wòrdu hibá. Kuerpo polisial a yega kinan awor ei pa motibu ku nan ta tin sierto briefingnan, Ministerio Públiko ta tin otro. Pues tin vários seshonnan ta andando pa bo gather informashon i fiha un posishon mas dirigí riba kon sigui. Pues esaki ta tumando lugar e momento aki y pa motibo ey tambe e momento e rueda di prensa aki no ta destina pa ban duna informacionnan hopi amplio riba kico ta sosodiendo. Sin embargo si mi ta kere ta importante pa mustra comunidad cu tin cierto pasonan concreto ta bezig ta wordo tuma y n'e momentonan aki tin conversacionnan andando si pa wak con tin cu concretisa, specifica, tin momento hasta adapta Sierto dje pasonan aki pa asina nos por yega mas lia posibel na un Kòrsou sigur kaminda uso di armanan a wòrdu limitá drástikamente. Pa djis un punto chikito òf algun dje punto chikito aki mi ke pasa e mic over pa señor De Jong ku ta hoofdofficier ku djis por duna un bista di algun akshonnan ku Ministerio Públiko ta tumando den kuadro di e kaminda ku e kadena hudisial ta hibando pa limitá uso di armanan. Dank u wel, minister. Illegale vuurwapens, met name illegale vuurwapens in handen van criminelen, is een van de grootste problemen waar we nu mee kampen. Gangvorming, gangs die tegen elkaar uh, vechten met steeds zwaardere bewapening. En dat is een beeld dat ziet u ook allemaal in onze samenleving. Uh, we zien het niet heel veel meer schietincidenten, maar we zien wel per schietincident meer doden. En uh, dat leidt tot de conclusie dat er van automatische wapens gebruik kan worden gemaakt, dat er veel geschoten wordt, dat uh, kennelijk er een, een hele grote supply van munitie uh, is bij, bij uh, zeg maar de criminelen. Uh, wij zijn bezig, we zijn al geruime tijd bezig, politie en justitie, het OM ook, met het, ver, met het veredelen, met het verzamelen van informatie om onze informatiepositie zodanig te verbeteren dat we ook naar binnen kunnen gaan, dat we die wapens ook in beslag kunnen nemen. Politie, uh, die zal er uh, verder op ingaan, die boekt daar eh, de laatste tijd ook echt succes mee door een betere informatiepositie, maar ook door hete daadkracht, door te weten waar je bent op straat, op welke tijd, om die criminelen ook daadwerkelijk tegen te komen. Dat is iets dat, daar blijven we mee bezig, dat intensiveren we. Dat betekent soms ook, en dat kan ik hier ook wel zeggen, dat we andere zaken minder prioriteit tijdelijk moeten geven om ons helemaal hierop te kunnen concentreren. Dank. Um, pa mi finalisá parti aki, um, of mi ta wak promé si den kuadro di señor Sambo tin algun punto ke mes kier a trese dilanti pa mi. Sí, sí. No, hopi kos a wòrdu bisá kaba. Um, djis pa mi añadí algun kos uh, kòrtiku. Trouwens, di parti di kuerpo polisial tambe sentido pésame pa e víktimanan di e suseso lamentabel djayera. For di dia ku minister a kabi sinta, mi ta kere un siman despues, nos a sinta intensivamente i regularmente kuné pa nos traha riba un asina yama plan di urgensia. A base di pensamentonan mutuo nos a dirigí e plan di urgensia ei riba tres aspekto. Mi no ta bai den detayes riba nan, pero djis pa haña un bista riba kiko nos ta hasiendo komo polis konhuntamente ku Minister di Hustisia pero tambe ku Ministerio Públiko. Un dje aspektonan ku nos a bisa ku ta importante pa duna atenshon na dje ta lokual ku ta wòrdu yamá, laga nos bisa, atendementu ku siguridat di un manera integral. Ta un kos ku regularmente den e rueda di prensanan kaminda ami tabata presente mi ta purba di trese esei dilanti tambe. E aspekto kaminda ku pa bo logra solushoná kriminalidat di bèrdat bo tin ku atendé ku e elementonan, e faktornan ku ta kousa pa nos hóbennan kai den gara di kriminalidat. Anto esei ta rekerí un aserkamentu no solamente di polis, no solamente di hustisia, pero di tur ministerio di un manera of otro. Komo kuerpo polisial nos ta kontentu di ripará ku gobièrnu ta hasiendo stap den direkshon ei. Un dje proyektonan ku nos ta tuma nota di dje ta esun di armoedebestrijding, kaminda ku atendiendo ku e problematika ei, Bo ta kita algu dje tera fértil ku tin awor aki ku ta kousa kriminalidat. Esei ta un dje kosnan ku nos komo kuerpo a papia kuné òf papia ku minister sobre dje, anto nos a bisa tambe ku nos por duna un aporte asta na e aserkamentu ei. Un di dos parti ku nos a papia over di dje ta e nesesidat ku tin pa huntu ku nos partnernan stratégiko den regio, Ku mi ta papia di dje dat Kamar, Koninklijke Marechaussee, pero tambe RST, pa nos forma timnan konhunto kaminda ku nos ta purba haña bista den e strukturanan tras di e likidashonnan aki. Ke ta e kuater gangsnan ku ta tras di dje, kon nan ta operá, pa dje manera ei nos purba di ataká e problema ei. Toevallig awor ei, ta pasá mi a yega un tiki lat, awor ei señor Ellis ku mi tabata den un reunion kaminda ku na rais di e insidente di ayera nos a kuminsá sinta ku nos partnernan, ku OM, RST i tambe KMAR pa nos ban wak kiko esaki ke mendi pa e aserkamentu ei. I nos ta yegando na sierto afsprak konkreto pa nos bai analisá e informashon ta bai wak kon nos ta bai handle ku e grupo ei. Un di tres ku nos a papia over di dje ta tambe kaminda ku nos a bisa laga nos ban wak e kosnan ku nos ta hasiendo awor aki anto kon nos eventualmente nos por intensivá nan. Nos a yega papia over di e aserkamentu ku kuerpo tin de laatste tempu. Informatie gestuurd handhaven ta kaminda a base di informashon ku nos a analisá. Nos a zet e nos hendenan na e momentunan en to na e sitionan kaminda ku a base di informashon nos sa ku krimen por tuma lugá. Esei ta un ehersisio a base di análisis. Kon esei nos tin ke den otro kaminda nos usa quick response teams, handhavingsteams, anto esei ta un aserkamentu ku de laatste periodo a duna hopi fruta. Ta marga pa ripará ku yüli ta un luna kaminda ku nos a produsí na aanhouding, na detenshon, un kantidat rèkòrt di detenshon. Anto tòg bo ta mira kon ku un suseso asina aki por tuma lugá. Kemey esei ta aktividatnan ku nos ta ketu bai riba dje, e parti di informatie gestuurd handhaving, pero tambe un kos ku indudablemente boso por a tuma nota di dje ta ku den luna ku a pasa tur dia nos ta tin detenshonnan ta tuma lugá a base di un aserkamentu nobo ku nos a papia obi di dje tambe, un inovashon kaminda ku nos a purba di analisá tur e kasonan ku nos tin anto wak kua ta e kasonan ku un invershon kòrtiku bo por yega na detenshon di sospechoso. Tambe esei ta algun kos ku nos ta bezig kuné. Mi por a papia over di cifra, pero manera minister indica awor ei, tin un momento den e simannan cu ta bin caminda nos ta bay tin un rueda di prensa caminda cu pueblo lo por tuma nota di logronan cu nos ta yegando na dje como cuerpo. Nos ta leu fo'i satisfecho ainda. Paso e problema di kriminalidat no ta permití pa nos ta satisfecho ku e situashon ku ta awor aki i nos ta hopi ambisioso ke men di ta mas bien pa pueblo komprondé kiko nos ta hasiendo anto ki desaroyo positivo tin den esaki. Nos no a yega ainda, nos ta na kaminda, tin algun kos ku mester traha riba dje pa nos alsa nos efektividat, nos ta trahando konhuntamente ku minister riba esei. Pero mi ta kere ta bon pa pueblo realisa cu cuerpo policial ta riba e casonan aki. Nos ta haciendo lo maximo. Un palabra di elogio na e coleganan cu dia den dia for den e situacionnan aki ta sali haci nan trabou. Ayera nochi nos mes tabata ei bounan, anto bo ta mira berdad con, nos bisa cu motivacion e coleganan ta haci nan trabou den e circunstancianan aki. Y esey ta locual cu mi ke duna como mensahe na pueblo. Naturalmente un incidente asina aki ta shock pueblo, esey ta comprendibel. Manera minister a bisa hopi bia e cosnan aki ta den cu cierto meta ta wordo haci. Ke men komo tal e riesgonan pa pueblo en general no ta dje grandi ei, pero tòg nos no ke tin un komunidat kaminda e kosnan ta tuma lugá, anto ta p'esei kuerpo ta traha riba dje tambe. Esei ta lokual ku mi keda trese dilanti kòrtiku. Mi no sa ku tin algu ku mi a lubidá. No? Oke. Pa terminá mi parti duna oportunidat na prensa pa hasi pregunta, mi ke djis finalisá ku bo sa o bisando ku hopi bia ora tipo e situashon aki tuma lugá, bo tin vários gritunan ta sosodé den komunidat. Anto bo sa gritunan manera mas polis riba kaya, tenende responsabel etcetera etcetera cierto accionnan cu ya nos conoce como minister, cuerpo policial, e cadena hudicial y como gobierno nos manera mi a bisa caba ta andando riba un caminda cu nos no ke cay den panico a pesar di seriedad di e situacion pero mi tin cu bisa esaki maske por ta no ta e cos cu ta zona mas popular awor aki. Nos tin ku realisá ku nos komunidat ta kanando den un direkshon pa años kaba. Anto ku bo no ta solushoná e problema di kriminalidat chupameinta i e kadena hudisial lo no solushoná e problema di kriminalidat su so. Kriminalidat ta un echo sosial, ekonómiko i moral. Anto si bo ke yega na realmente eradiká i solushoná kriminalidat bahele, bo tin ku atendé na e raisnan dje problema pa asina bo por yega na un solushon. I esei ta determiná, esei ta nifiká ku bo mester di un atenshon i plan integral i esei ta loke gobièrnu ta trahando riba dje pa presentá a korto plaso na komunidat. Mi ta keda te aki i mi sa si Prome Minister tin algu ku kier añadí prome ku oportunidat pa pregunta mi. Sí, di mi parti mi kier a djis subrayá lokual bo bisa, naturalmente un palabra di rekonosementu i apresio pa e trabounan ku profeshonalnan di kuerpo polisial i tur esnan den kadena hudisial ta hasiendo, pero tambe nos emergency first responders, ambulans ku ta tei, slachtofferhulp, etc. Pero naturalmente ta ora un suceso asina aki tuma luga nan tei pa contesta e yamada di e momento, pero e responsabilidad pa mantene trankilidad, stabilidad y un sentido di convivencia den nos pais ta un responsabilidad di nos tur. Awor aki mi ta corda e dicha africano cu ta bisa it takes a whole village to raise a child. E kos ei ta bèrdat i e kos ei nos no tin bai te leu na Afrika pa mira kon e ta funshoná. E tabata funshoná semper den nos komunidat kaminda nos no ta laga e responsabilidat di kuido i formashon di un yu na un famia so òf un mama soltero so òf na un wela kaminda tur ta hiba nan yunan. Mi mes ta kòrda basta aña pasá si ku den balkon di Ingrid na Tortolaweg na Buenavista kaminda m'a mira ora nochi ta sera kon e ta yama e yunan den bario bisa nan bai kas, bai seka mama kita nan for di kaya. Wèl awendia mi ta kere si un señora asina ei na edat ei tribi di hasi e kos ei kasi e tin ku haña konsekuensha di otro mayornan tambe. Pero e sintido di. E responsabilidat sosial ei ta algu ku sigur nos tin ku promové i p'esei mes gobièrnu tambe lo hasi su parti. Nos ta trahando un plan sigur i apesar ku nos ta tin diskushon interno pa kisas kambia e nòmber ei pasobra e tabata yama manera nos a bisa den nos akuerdo di gobernashon plan di urgensia. Mi ta kere, mirando lokual a sosodé aki, pa mantené tambe e sentido di urgensha pa atendé ku retraso sosial, pobresa, etc. Den nos barionan, famianan ku ta desampará, ku mester di ayudo, nos ta keda yam'el e plan di urgensha. I pa no papia di e susesonan aki so, pasobra apenas un par di dia pasá, djanumingu, mi tabata sintá den un balkon den otro un bario, I bes ta dal un kadushi ei. Pero mi tabata mi tabata komentá kon trankilo e ambiente den nos barionan ta, kon nos tin ku apresiá kon nos a lanta. Apesar ku e kaya den e bario ei tabata di tera, nos tabata sintá huntu, saboreando un sòpi, un kadushi, i ta esei ta Kòrsou. Pero nos tin ku sòru huntu pa traha pa e Kòrsou ei keda asina i pa ei bai dilanti. I pa kada un di nos yunan sigur tin un derecho i un oportunidat igual pa realisá su soñonan. I pa nos no papia, pasobra hoy a papia di formashon di gangsnan, ta un riesgo ku tin nos den komunidat i ku nos ta bai atendé, pero nan tambe ta nos yunan. Ora nos papia di nan, no papia ku ta ansi, ta esnan ku ta biba tras di pali tamarei. Pasobra mañan ta nos yunan, ta nos primonan. Ta nan tambe ta join e gangnan i nos mes ta haña e konsekuensha bèk. E mente esei ta un yamada, un bia mas, nos ta bai hasi nos parti komo gobièrnu, pero nos mester e kolaborashon di kada un di nos, tur mama, tur tio, tur primu, negoshinan tambe. Tuma un riesgo, duna un hóben un chèns pa traha. Sponsor un tim di futbòl. Si nos hasi esaki huntu, mi tin sigur i mi ta kombensí ku nos por kaba ku pobresa den e pais aki i nos por dominá bèrdat e situashon ku a bin ta krese skeef den nos komunidat pa e dushi Kòrsou ku nos tur ta anhelá nos realis'é huntu. I manera Quincy a bisa, nos ta trahando nos plannan i Kuerpo Polisial tambe sigur por konta ku nos sosten, ounke nos tin nos desafionan, pero ku nos ta bai traha na un manera bo bisa sinkronisá en estrecho pa huntu ku tur e rekursonan ku nos tin na nos disposishon na Kòrsou i kisas asta den Reino nos bin na restablesé e sentido di trankilidat i prosperidat den nos pais Kòrsou. Kere lag'é ta ei. Danki. Nos ta gradesí nos ministernan i nan tim. Nos ta pasa pa e promé ronda di pregunta. Nos ta kuminsá di porta bin aden, rei pa rei. Mi promé pregunta. Mi promé pregunta na señor Rhuggenaath, minister. E kuenta ku nos a nos presentá ku mi awor aki no un ta resultado di por parti di gobernashonnan ku no ta tin e vishon di goberná na base. Nos tin 270 bario aproksimadamente e kontinua tantu, di kual 101 e barionan ei tin pobresa haltu, ta konfrontá ku dropouts, ta konfrontá ku drogadikshon, ku ta nan bisa e tres puntonan ku ta hopi. Anto ke kos ta ripití generashonnan nobo ku ta bira mas grandi, mas grandi, mas grandi. Un ta esei ta e ta bisa e problema mayor ku tin nos kaminda nos ta awe òf ku ta bira lo bira. Bon, si mi por bai por me, ami sigur no ta pretendé di ta eksperto i mi no ta kere awor ki ta un okashon pa nos bai mustra dede riba kiko a bai robes. Mi ta kere lokual Minister di Hustisia a trese dilanti i otronan ku nos tin ku bai na e rais si. Nos no ta keda kla ku un solushon struktural i duradero si nos keda, i por ta mi ta eksagerá un tiki awor aki, ku nos drecha un vèlt di bala òf drecha dos tres kas, nos ta keda kla. Nos tin bai na e rais kiko ta okashoná e tipo di problemanan aki. Nos tin ku bai wak kon nos ta bai di kasnan kibrá bai bèk na famianan fuerte. Kon nos ta bai di hendenan ku ta biba isolá, grandinan ku ta biba isolá, bai bèk na un komunidat ku ta biba huntu. Kon sierto áreanan, pasobra kada bario, pasobra ora ki nos ta bai lansa próksimamente un plan di urgensha dirigí riba desaroyo den bario, klaro nos a kuminsá ku algun bario, pero tin barionan kaminda e organisashonnan di bario i habitantenan mes ta bisa, Tende, bo tin ku drenta den kas mete ku e famia. Tin otro áreanan na Kòrsou kaminda bo tin bin ku un enteramente un otro aserkamentu kaminda bo tin saka asta e yunan for dje área nei pa duna nan un chèns pa nan tin un futuro. E men di, Mi ta kere si ku si nos bai bèk i nos tabata komentá asta awe tardi. ku si tempu nos a lanta i mi tin un dino rekonosementu entei, pero mi ta kòrda tempu mi ta bai skol asta Darwin Gregg tabata bin na skol i ku kampaña tempu e ta DJ ku kampaña kontra uso di droga. Nos ta tende kosnan ei mas. Ta komo si fuera nos ta aseptá òf nos ta asumí ku muchanan ta lanta i nan sa kaba di nan mes ku nan no mester usa droga. No. Nos mester tuma e responsabilidat pa konsientisá nos muchanan pero tambe nos aktonan. Tin algun tema ku nos a papia algun siman òf siman pasá di dje ora nos ta ta trata e situashon di Venezuela. Ku ta e situashon ku nos ta mirando bo por bisa den diferente bario i na snèknan ku nos no por nos no por aseptá ku esei ta parti di nos kultura i tin be asta sin nos sa bo ta kontribuí na e mantenshon di krimen organisá den nos pais. Si nos papia di hòrtamento di outo, si nos papia di snèknan, si nos papia di kumpra kosnan ku a wòrdu hòrtá, ku nos sa ku ta hòrtá, bo ta manteniendo e ora ei krimen den nos komunidat. Pero mas ku esei, mi ta kere, i mi ta kere ta algu, un aserkamentu atrobe integral. Kaminda nos ta wak e indikadónan di rísiko, kaminda nos en bes di wak un banda, Un mucha ku kisas bo ta mira hepa e no ta komportando su mes manera normal. Un deportista ku diripiente ta alehá òf bo ta mira ku a kuminsá usa droga. Nos tin para ketu bisa ai ta den un fase e ta òf un otro hende lo take care di dje. No. Nos tambe tin un responsabilidat, nos komo mayor, nos komo bisiña, nos komo dunador di trabou. Pero mi ta completamente eens cu bo cu ta cu un acercamento laga bisa na suela, den bario, den cas di famia, den iglesia, nos tin bay na e raiz, si no nos no ta keda cla cu e situacion ey. Esey ta mi evaluacion atrobe nos ke wak dilanti y nos ke wak atrobe cu e medionan cu nos tin y e recursonan cu nos tin y dor di combina, dor di traha integral, no banda di otro, pero hunto, dirigi, nos tin, ami sigur ta convenci cu nos lo por cambia e direccion di desaroyo. Pregunta bon contesta. Señor Rafaela, siguiente pregunta. Un otro pregunta ta, nos, mi tambe traha den gobierno, nos forsa no ta sinta den traha ku sifras. Minister konosé un rapòrt ku yama Criminaliteitsbeeld, sa ku minister ke tende dje, bai tende e rapòrt ei? Ki dia ta update e rapòrt? E rapòrt ei ta, e ta duna un bista di barionan. E crimen den bario, sexo, hende muhe, hende homber, hoben etc. Cu ta material util pa bo traha na na maneho di bario. Mi tambe ta bisa den mi a traha den gobierno. Nos forsa no ta di traha cu cu cifras. Relaciona cu e situacion aki, relaciona cu e raport ey cu ta duna toch un direccion. Kiko minister ta pensa en lo futuro pa la bisa raportnan ku ta yuda hende un bista eksakto di ki ta pasando? Bo bisa bo tin hopi kriminalidat. Ki ta hopi? Kompará ku kiko? Bo tin hopi analfabetismo. Kompará ku kiko? Te pregunta. Bo ta hopi concreto riba esey. Ta corecto. Manera mi a bisa den e siman cu ta bini aki, nos tin planea pa aki dos siman nos ta tene un rueda di prensa hunto cu cuerpo policial pa duna cifranan concreto na comunidad. Mi ta de acuerdo cu bo cu nos ta hopi mal den funciona cu cifra, pero pa medio di cifranan hopi concreto nos tin duna comunidad un bista di kico ta e desaroyo di criminalidad, ki ta desaroyo cu cuerpo policial ta trahando cune. Kiko ta akshonnan konkreto ku a organisá i kiko ta resultado a base di sifra di akshonnan ku a organisá ei? Pa asina komunidat por un bista realmente di kiko ta e movementu di krimen den nos pais i kon de kadena hudisial ta bista atendiendo i mishendo kuné. Number dos mi por bisa bo señor Rafaela ku den e lunanan ku ta bini akinanan lo wòrdu presentá algu despues dje plan di urgensia. E plan pa loke ta trata prevenshon di kriminalidat di kadena hudisial. Den e plan ei, un parti integral di dje lo ta den mesun direkshon ku e kriminaliteitsbeeld, eigenlijk atendé ku informashon di barionan. Duna un bista, duna un kuadro sientífiko pa asina a base di e informashon ei bo por move i solushoná krímen pero tambe prevení krímen. Dus den e plan di maneho, plan ku ya ta skibí kaba, parti di dje ta funshoná a base di sifranan, informashon konkreto, no ku tin solamente kaba pero tambe sifranan update den barionan, a base di barionan, pa asina bo por atendé e situashon di kriminalidat mas efektivo posibel. Sí, esei ta algu tambe ku nos ke purba ku tempu bai traha un database mas integral ku ta duna un bista den bario i kiko bo por bisa ta indikadornan ku ta pone ku bo tin ku dirigí sierto maneho. Mi por menshoná por ehèmpel e parti di solabilidat, ya kaba ta bezig ta wak kon sierto bo por bisa indikadornan manera Den sierto bario bo tin mas tantu hende ku diabetis ku otronan, e men típiko kosnan asina ei. Parti di enseñansa, e afan pa nos redusí dropouts na sero, tambe bo mester di datosnan i kombiná nan pa asina ei un forma integral bo por bèrdat hiba manehonan i akshonnan dirigí. Dus e punto ei ta hopi bálido i komo parti di nos plan di desaroyo nashonal tambe. A traha un asina yama Social Economic Database ku tambe awor nos ke bay tradusí riba nivel di bario pa bo wak ora bo ta bay hiba bo maneho i sigur e plan di urgensha ku awor aki nos ta kabando bo por monitor kon e bida di hendenan den bario ta avansá pero tambe e riesgonan pa nan no kai bek den pobresa. Dus e punto ei ta hopi bálido pero ta poko poko. Nos tin ku bai akoplá e datosnan, e tin si un responsabilidat pa nos tene nan up to date, manera bo bisa, pero tambe kompartí. So nos tin un tendensia tin be ora nos desaroyá sistema ku nos ta tene nan, bo por bisa, aislá, kaminda mas ku teknologia moderno hopi fásil bo por estraí datosnan pa bo por haña un un pantaya di un situashon pa bo por. Den tene analytics pa bo por dirigi bo maneho. Y manera nos a tende hoy cuerpo policial tambe ta trahando riba e sistema aki. Danki. Siguiente pregunta, señor Cooper. Sí, den e rondo aki mi no tin pregunta, mi ke hasi un observacion. E ehercicio aki e ta e ta conoci pa hopi di nos den prensa, numa e caranan ta cambia, di ministernan ta cambia paso señor Huygens ta keda, señor De Jong ta keda, Señor Sambo ta keda, señor Ellis ta keda, nos ta mira nan constantemente. Ke men ningun pregunta no lo no ta lo no tin un balor agregá pa e situacion aki. Gewoon bosnan no tin contesta pa nos. I mi no ta tuma bosnan na malu tampoco. Un cos si mi ke bisa, si bosnan sintá na mesa aki no por stop pasamentu di luz corá den e pais aki, bosnan no por solucioná ni un asesinato, ni un dobbel asesinato, ni un tripel asesinato, ni un kuadrupel asesinato. Djis pensa, mas chikitu e problema ku bo no por solushoná ta, mas grandi bo inkompetensia. Mi no ta kulpa bosnan, pasobra no ta bosnan a mata niun hende ayera, pero no bin keda bisa nos ku bosnan ta trahando riba plan, trahando riba plan, pasobra nos a pasa den koe kaba. Mi mi por contesta e pregunta ei. Señor Cooper ta bo pregunta bo bo remarke ta sorprende mi pasobra mi ta kere bo ta na altura ku por ehempel nos a kuminsá ku un proyekto pilot na Helmin Wiels Boulevard hustamente pa atendé infrakshonnan den tráfiko, korementu rápido i huntu ku esei tin un pakete di transformashon legal ku ta tumando lugá i kanando pareu. Pa asina hustamente nos por atendé ku akshonnan den tráfiko. Mi ta kompletamente di akuerdo ku bo si, ku si bo no por kuminsá atendé ku kosnan chikitu, bo no por solushoná mas grandi. Mi ta duna bo rason einan 100%, pero ta hustamente den direkshon ei komo gobièrnu nos ta trahando, kuminsando juist den tráfiko ku ta atakando un forma di komportashon pafó di lei, ku mi ta duna bo 100% rason ku si bo no por atendé esun chikitunan, bo no por atendé esunnan grandi. Dus mi ta kere i na mi pareser ta un kos ku ta konosí den komunidat, Ku komo gobièrnu nos ta trahando hopi fuerte den e direkshon pa korto plaso ku un pilot project i mas di kámara por ehèmpel ku ta un dje formanan di mes pa bo atendé ku e problema aki pa bo hiba kambio di komportashon den komunidat. Dus mi por na bo rason dje un banda pero di otro banda mi por bisa tin algun trayekto hopi konkreto andando awor aki ku tin prueba di dje den komunidat den e direkshon aki. Danki. Siguiente pregunta. Señor Regenat, na aña 2003 nos ta tin un record cantidad di asesinato den e pais aki. Record. Te Fin di tempu ei tin tur sort di akshon pa limitá e kantidat di arma ku tin den pais, den nos pais. Mi tin analisá ta kiko e problema ku nos no por clean up e pais aki di kantidat di armanan ku tin. Ta den sierto barionan so, Buena Vista, Seri Fortuna ku eseinan so ta kere ku tin arma, anto na e barionan di elite nan no tin arma. Ta kita e problema ku nos no por kaminda aki den e pais aki tin hürmentu di arma. Un hòmber ta sali mitar di nuebe meinta fei prishon, dos ora i merdia e tin un arma den su saku, un 38 ku kuantu bala ke ke. Kon por ta posibel ku ni esnan ku ta hür e arma nei ni e arma no por. Bon, mi ta kere pa e detayesnan esi mi ta pidi pa Minister di Hustisia duna mihó bista riba nos situashon aktual. Si mi kòrda bèk na 2003, mi ta kòrda e tempu ei asta bo por bisa ku tabata tin e tipo di susesonan aki ta tuma lugá, pero no tabata nos yunan. Tabata yunan di otro tera ku tabata bini akinan i tabata reken af ku otro. Ke men e situashon aki ta kousando mas doló ainda, pasobra ta nos bisiñanan ta matando otro. Pero e parti di arma mi por bisa ta un preokupashon primordial di e gobièrnu aki i ta p'esei un di e promé akshonnan ku a tuma ta pa wak kon nos por desarmá Kòrsou pero tambe stòp di man drenta nos fronteranan. Ho esei bo no ta logra den dos dia, pero na promé lugá nos tin ku stòp nan di drenta nos frontera, pero mas aleu e sentido di libertat i seguridat den nos pais, esei ta e meta al final, pasobra pa mi parti mi ke yega un situashon ku niun hende den e pais aki no ta sinti ke mester di un arma p'e defendé su kurpa òf su bida òf su famia. Si no ta pa hasi deporte so. Pues kisas pa pone e meta hopi leu, pero e meta final ta pa nos sòru pa restablesé e sentido di seguridat den tur bario. Pues awoki no tin kestion di bon bario ku mal bario. Ta tur bario tin hendenan ta biba den sustu dia den dia dia afó, anto anochi i den dia. I sigur e parti di e kantidat di armanan ku ta sirkulá den nos pais sigur ta kousante di esaki. Mi reakshon por ta basta kòrtiku. Komo gobièrnu den pasado ta tin vários akshon wòrdu dirigí pa e entrada di armanan na Kòrsou. Manera bo a bisa ku no ku efektividat deseá. E gobièrnu aki huntu ku kuerpo polisial a skohe pa nos ban kuminsá atendé ku e parti ku ta den nos man. Ku ta parti di entrada di armanan legal, konosiendo e fenomeno ku bo ta nombra di dje, di hürmentu di arma, etsetera, etsetera. Mi tin ku bisa ku e kritika di komunidat tabata hopi fuerte. Sorprendentemente, so mi a kere ku tur hende ta konsiente ku ora bo hasi algu diferente bo ta logra resultado diferente. Pero obviamente no ta asina. Mi ta ripití ku e gobièrnu aki ta determiná ta atendé ku e problema wande mester ta i nos ta sigui ku e kaminda ku ya kuminsá akinanan. Pasobra nos ta kere ku te esaki ta e kaminda pa sera entrada di armanan na Kòrsou. Dus un situashon manera esaki mas ku nunka ta demostrá ku e nesesidat di atendé ku nos maneho riba armanan no solamente ilegal pero tambe legal na Kòrsou. Komo gobièrnu nos ta tuma e stap por ta impopular aki pero ta pasobra nos sa ku e mester wòrdu tumá pa realmente bo sera entrada di armanan na Kòrsou. Danki. Siguiente pregunta, señor Bashir. Sí, mi tin un pregunta hablando di pa stop e entradanan di di armanan ilegal. A señor tanto señor De Jong como señor Samo a bin cu algun ehempel ki ta haciendo. Pa loke ta trata e parti di armanan ilegal cu ta drenta via costa, Ta bai intensifá esaki tambe òf e ta keda mesun kos? Pasobra nan tambe tin un saku di ilegalnan ta drenta, hopi bia ta haña nan ku arma ku droga, ta un porsentahe chikitu di lokual ta drenta realmente. Ki ta bai hasi ku esei? Bo sa, e momentunan aki, manera mi a bisa nos tin nos tin algun ehersisio ku ta tumando lugá. Nos plan, nos a kuminsá atendé kaba, pasobra manera bo a bisa tin kontrolnan riba kosta, riba entrada di armanan kaba nes momento aki. Nos a kombiné huntu ku e maneho ku análisis di bo maneho di entrada di armanan legal. Momento ku un ehersisio òf situashon manera presentá manera mi a bisa ta obligá bo pa bo analisá i evaluá. Pasobra ku e rekursonan ku bo tin bo no por hasi tur kos pareu riba un isla chikitu. Bo tin ku focus bo prioridat un kaminda i nos a opta pa focus i pone e maneho awor aki riba e parti di armanan legal. Den futuro lo bo mester bai bek riba e parti di entrada di armanan ilegal tambe logicamente, pero ta un evaluacion cu nos ta haciendo n'e momento aki, manera mi a bisa, aki plazo ta necesario pa bo cambia bo plannan cu bo ta bezig cune pasobra un situacion a presenta cu ta mustra cu e necesidad pa haci esaki ta agudo. Pero nos no ke haci cosnan descabeya. Koriendo tras di feita, nos tin plan detayá pone riba papel kabe nos ta sigui kana esaki te momento ku nos determiná bo sa kiko ta nesesario adapt'é. I tòg nòg djis un pregunta mirando ku ta analisando awor aki ta adaptá ta bin ku plannan dirigí. No, mi ta koregí bo. Nos no ta bin ku plan dirigí. Tin plan dirigí kaba. Loke nan ta evaluando awor aki ta si tin ku adaptá mirando un situashon ku a presentá awor aki. Tin espasio finansiero pa Eventualmente si mester hinca mas fondo aden, por ehempel mas personal of algo asina? Esey ta parti di evaluacion cu tin awor aki. Nos tur sa e situacion financiero di pais, sin embargo tin prioridad tin cu wordo pone y esey e evaluacion dje parti financiero ta parti di loke nos ta haciendo. Cuerpo Policial a mustra cu por ehempel nos tin un plan hopi concreto cu nos ta trahando hunto cune di cua e parti financiero ta parti di e picture cu nos ta mirando I kon pa yega na fondonan nesesario pa bo por kumpli ku e plannan manera mester ta. Nos plan ku nos ta trahando riba dje, nos ke presentá esaki den un periodo di na e bisa aki un luna. Uiterlijk, nos ke ta tuma alrededor di tres luna pa nos por hasiele a base di informashon konkreto ku nos tin, a base di sifranan. No solamente bin ku un plan ku ta zweef den aire, pero ankrele a base di un realidat. Esei tabata e plan ku ta tin. Esei atrobe ta e plan mas grandi ku bo tin. Pero atrobe riba evaluashonnan ku ta tumando lugá n'e momentunan aki lo mi no mara un periodo na dje, pero manera mi a bisa nos lo ke presentá e plan konkreto aki den despues di ongeveer tres luna di gobernashon, anto esei ta ongeveer un luna mas falta pa esei. Danki. Señor Hart, tin pregunta? Ja. De moorden van eh, gisteren die werden eh, een voorbereide actie genoemd. Hè? Ehm, vindt u als minister dat eh, de inlichtingendiensten hierin gefaald hebben? Had het voorkomen kunnen worden? Um, in zekere mate, kijk, de, de, de mate waarin je dit soort acties kunt vermijden is wereldwijd zeer klein. Um, dus ik kan zeer algemeen zeggen dat het, uh, ja, een percentage van deze acties kan uh, door inlichtingen uh, worden voorkomen. Ja, die van gisteren specifiek zou ik niet kunnen zeggen op dit moment. Het, ik herhaal, het is wereldwijd dat dit soort acties voorkomen, niet alleen de Curaçao. Um, natuurlijk is de, de, de status van onze inlichtingendiensten van grote zorg. En we zijn bezig, verleden week hebben ik en de premier samengezeten over de veiligheidsdienst om ja, dit ook op korte termijn eigenlijk tot een um, um, ja, mensen in die plaatsen benoemen zodat de inlichtingendienst op korte termijn op volledige sterkte draait. Maar nee, rond de hele wereld is bekend dat dit soort acties niet helemaal te voorkomen is. Het is geen reden om de inlichtingendienst door te lichten, aangezien ze wellicht toch gefaald hebben. Um, ik denk dat de inlichtingendienst op dit moment dermate, um, ik, ik zal een woord gebruiken. Kijk, we kunnen niet concluderen dat ze in deze instantie hebben gefaald. Um, het is zo dat je meestal informatie over informatie beschikt en dat je dan die uh, op een effectieve wijze uh, gedirigeerd worden naar uh, waar er iets gedaan kan worden. In dit geval is dat zover ik weet niet gebeurd. Wel is het zo dat het volledig onze aandacht hebben. We hebben al gesprekken gevoerd. Ik heb zelf gesprekken gevoerd met de AIVD in Nederland toen ik daar was. Dus wij komen nu tot een aantal acties om, laat zeggen, de dienst van de VDC weer op peil te brengen. Maar verder wil ik op dit moment niet in de details gaan wat we gaan doen. Okay. Siguiente pregunta, señor Valentin. Bon, uh, na promé lugá, mi kier pidi mi koleganan ku por un minüt. Uh, so, mi tin hopi rèspèt pa kada un di e personanan sintá na mesa. No ta kualke persona por ta sintá den. e stul ku boso ta sinta i karga e responsabilidat i tambe kurashi ku boso tin pa ehersé esaki. Pero mi tin di bisa desepshoná den e sentido ku kada be ku e krimennan bin dilanti, nan e krimennan ta bira pió. Tin diferente kos ku a bai fout. Un dje kosnan ta Glock. Polisnan tin Glock, Glock a wòrdu afgekeurd for di 2010, 2011 na Hulanda. E ta afgekeurd. Bo ta haña bo armanan ku tin riba kaya, nos ta papia kinan di Glock. Glocknan ta keda usá akinan na Kòrsou pa hasi sierto trabounan. Mi ta puntra mi mes, ta ken ta importá e armanan? E importadónan di arma legal, nan ta bin ku barku di fruta òf ta ora tin kargamentu di droga ta bini ta e armanan ta drenta Kòrsou? Nos ta den un problema grandi. Mi ta komprondé ku ta hasiendo nos máksimo pa nos atendé ki kos. Poko dianan ei tabata tin un atrako ku a tuma lugá, un deportista ta keda tirá mata pa polis, un hòmber ku tabata tin futuro su dilanti. Nos ta bezig ta duela ku kranchi abrí. Kiko ta pasando? Unda e problema ta sinta? So nos por bin akinan awe, mañan, otro siman atrobe, e problema no ta sèn, e problema no ta personal, lokual ku a keda demostrá den historia, gobièrnu ta subi, gobièrnu ta baha, e problemanan ta birando mas grandi. Mi no ta mirando un solushon. E aktornan ku tin na mesa awor aki ta aktornan ku ta papia ku ora e suseso tuma lugá kaba. Kiko tin di prevenshon? Danki. E momentunan aki mi sa ma ma bisa ku e plan lo wòrdu presentá den aki ongeveer un luna. Pa bisa tambe ku aki dos siman nos lo sinta kuerpo polisial pa mira base di sifranan kiko ta tumando lugá e momentunan aki. Ku mi ta komprondé señor Valentin bo preokupashon si. Mi ta kere den mi promé dianan ku mi a sinta mi a bisa ku si nos no kuminsá atendé e problema kaminda ta bèrdat nos ta duele ku kran shebré. Esei ta un situashon ku nos tabata bibando dje popi tempu pero komo gobièrnu bo tin ku e ora pone e prioridat kaminda mester ta. Den kua tin un plan di prevenshon hopi amplio i bon prepará ku mi a duna un tiki tips di dje awor aki. Pero bo sa, Richardon, nos por bai den e detayenan e awor aki, pero mi no sa si awor aki ta e momento pa hasi esei. Lo mi duna oportunidat asina ku a wòrdu presentá pa amplio preguntanan awor si. Pero mi ta kere awor aki nos a tene rueda di prensa aki mará na un situashon konkreto ku a presentá. Den kua nos hasi nos esfuerso, ke limitashonnan ku nos tin, tambe e tempu ku tin pa gather informashon pa por duna kara i responsabilisá nos mes na komunidat. Pero ku tin un plan di prevenshon hopi amplio riba mesa, ma tep algun punto di dje awor i si. Ora mi presentá esei, mi lo duna amplio oportunidat na prensa pa hasi preguntanan konkreto riba esei. Mi tin sigur i mi ta spera ku komunidat lo duna nos e oportunidat pa aplik'el. I pasei nos mira efektonan a largo plaso. Atrobe, si nos no sera e kranchi ku ta produsí kriminalidat, ni maske kuantu akshon, ni maske kuantu polis nos pone riba kaya, lo no ta efektivo. Mi ta na bo rason einanan, ta p'esei hustamente tin un plan di prevenshon i un plan di resosialisashon riba mesa, huntu ku un plan mas amplio di atendementu ku nos atraso sosioekonómiko di tal índole ku di bèrdat bo por sera e kranchi pa bo produkshon di kriminalidat por baha. Un pregunta na señor Sambo. Señor Sambo tin posibilidad cu agentenan policial mes ta huur arma di candela pa comete atraco cune of asesinato? Nos no tin e informacion ey. E manera cu bo ta trece dilanti ta como si fuera bo tin bo tin e informacion ey. Nos no tin e informacion ey. Den ningun investigacion nos no a topa cu e situacion ey. Dus mi no ke bay mey den un speculacion asina si mi no tin informacion concreto. Pero si bo tine, por fabor sòru pa nos señale. No, amo no tin nada. Ok, bon. Bon. Danki, señor De Lima. Feliz tardi. Ya, mi ta haña un tiki jammer ku awor aki nos no por haña sifranan pa loke ta di parti di kuerpo polisial i kiko nan ta hasiendo. Mi ta spera ku pronto bèrdat, nos tin wak ainda e fecha pa nos sa presis ki dia esaki ta bai tuma lugá, pasobra ta interesante pasando esei. Eigenlik ami a bin p'e pa mi tende kiko ta pasando konkretamente, pero loke mi sa kon bin awor aki, esaki ta na señor Sambo, kon bin awor aki di parti. parti di e ploeg di handhaving, nan no tin nan mes hulpofficier ku nan tin ku warda riba hulpofficier di recherche ku ta na piket pa bin ora nan ke pe duna un las pasobra nan por drenta den kas. Hopi bia ora nan haña tepnan ku tin arma, anto esei por ta ta debilitá e situashon tambe ku nan por drenta den un kas yega na e armanan. Wak, den segun mi ta dos aña pasá un plan di inrichting di kuerpo a wòrdu introdusí kaminda tin sierto punto di salida formulá. Den e kuadro ei e tarea di hulpofisier a wòrdu asigná pa esnan ku ta traha den e parti hudisial di e kuerpo, parti di reshèrshe. Un dje kosnan ku nos ta hasiendo awor aki ta di evaluá e plan ku a wòrdu introdusí algun aña pasá. Un dje kosnan ku lo wòrdu meegenomen den e evaluashon ei ta por ehèmpel esei. Pero tin mas kos tambe ku nos ta nos ta bai evaluá den e kuadro ei. Di un banda e por yuda trese un efektividat mas grandi, di otro un banda si bo sòru pa un hulpofisier ku por disé ta juist den un otro área wak e kasonan un tiki mas ophetivo, esei por sòru tambe pa e trabou polisial ta tuma lugá mas mihó. Ke men kada un struktura, kada un manera di organis'é tin su pros ku su kontras, nos ta bes ta bai evaluá esei. Pero tur esei ta konsekuensia di e plan di inrichting ku a wòrdu introdusí algun aña pasá pa loke ta trata KPC. Esei pues ta e reorganisashon ku mester a kuminsá. Awor ki bo por bisa nos ongeveer si a kuminsá hasi kaba un evaluashon ku esaki ta dunando fruta di bèrdat? Tin un parti di henter e proseso di reorganisashon ku nos ta kabando awor aki, ta e parti kaminda ku ta yena e vakaturanan ku tin internamente. Tin un komishon di vakatura ku a entregá nan relato final resientemente. Anto ku esaki e reorganisashon ta tras di lomba. Anto ta woki ta e momento ku bo por bai wak e ora ei ta kiko ta e kosnan ku nos ta ripará ku mester di adaptashon. Pa bo evaluá e reorganisashon, nos ta biba den un komunidat kaminda ku e kambionan ei, e evaluashon ei, bo tin ku hasié den estrecho koperashon ku sindikatonan naturalmente. Anto esei tambe ta bai ta un proseso pará riba su mes ku nos tin ku bai inisiá. E no ta un kos ku un leiding di kuerpo por proponé kambio riba su mes, esei mester bai den konsulta ku e sindikatonan. Mi por añadí algu na e kontesta di señor Sambo. P'esei mane bo mes ta bisa korektamente, mi ta kere aki dos siman, debe di prensa di aki dos siman nos lo por bin presentá sifranan. Pasobra apesar ke no ta mustra, mi e por ta e momentonan aki, aki no ta e momento di bisa esaki, pero ora e sifranan a wòrdu presentá lo bo mira ku e akshonnan di polis dirigí riba kita armanan for kaya ta dunando mas resultado ku nunka anteriormente den historia. Anto es obviamente no ta suficiente y specificamente despues di un accion manera ayera por ta e ta zona un informacion sin base. Pero esey ta e realidad di loke ta pasando. Dus a pesar di e inconveniencianan cu bo ta nombrando y detayenan por ta reorganisacion flaga, e ta dunando su fruta. Mi tin cu bisa cu mi ta, a pesar cu mi ta comprende bo pregunta tocante reorganisacion, mi tin cu mustra cu esaki ta Tòg un dje formanan ku nos ta reakshoná kada bes ora situashon esaki presentá. Ora situashonnan di krísis esaki presentá, hopi bia nos reakshon ta mas polis riba kaya, reorganisá kuerpo polisial, kore ku hefe di polis, anto niun di nan no a duna resultado den pasado. Mi no ta bisa esaki pa bo, pasobra mi ta komprondé e lógika den dje, pa mi splika esaki duidelik. Pero sinembargo, eksperensia mustra ku e no ta duna resultado. I p'esei, nos a kuminsá kana un kaminda diferente i nos ta mantené nos mes riba e kaminda diferente i nos no ta permití manera ta bisa un les paní futbal. No, e tin yuda bo evaluá, sinembargo, bo ta kanando un plan hopi konkreto, wak ta unda bo tin ku evaluá kòrtiku esaki i sigui pasobra nos ta mirando e resultado dje plan aki. Mi ta kere aki dos siman den rueda di prensa nos por papia un tiki mas konkreto riba esaki pa komunidat tambe por mira ki direkshon nos ta bayendo. Danki minister. Siguiente pregunta. Sí, minister, bo para dos bia ketu na e importadornan ilegal, anto relatá ku e tema djawe ku ta e kaso di ayera. Nos por saka e konklushon ku tin indikashon anto ku ta importadornan legal di arma ta hür arma ku gèngnan, anto esaki tambe ta parti di e investigashon ku ta andando na e importadornan legal di arma? No, esaki no ta e konklushon. Esaki mi a trese dilanti pa mustra si, wak, seka bosnan, meskos ku seka mi, Dicente informacion ta biba riba caya cu tin berdad tirmento di arma. Ma nombre esaki pasobra el a wordo nombra door di prensa como un dje cosnan concreto cu tin riba caya momento aki cu polis tambe tin bista riba dje. Mi no ta bisa sigur cu ta importadornan legal cu na momentonan aki tin un schorse riba nan ta nan ta haci nan mes culpabel den esaki. No. Pero mi tin cu bisa si cu tipo di expresionnan asina cu ta biba Ta parti si di e maneho ta hiba na revisamentu di un maneho di kuerpo polisial si dus e no tin nada di haber ku e akshon djayera òf e asesinato djayera ku ta mará na importadónan legal. No, mi ke bisa esei no ta e kaso òf nos no tin informashon. Awor ei, pregunta ta pa minister, pero awor ei e hoofdofficier a el a papia over di e situashon di gangnan. Atrobe relatá riba e kas ku la pasa ayera. Nos por konkluí ora ku sigur ku esaki ta un afrekening den mundu di gangnan aki na Kòrsou i tin indikashon ku e nòmber di e gang notorio di Kòrsou NLS a bin dilanti atrobe. Mirando ku e pregunta ei ta dirigí na hoofdofficier mi ta kere, ah, na mi persona. Ok, bo sa wak, e momento aki nos tin ku evitá di bai kai den spekulashonnan pa ku e Investigashon djayera. Mi ta ripití atrobe, ayera anochi e hecho aki a sosodé. Polis ta bezig den e fase di gather tur informashon i p'esei tambe, manera señor Huygens a bisa, nos ta pidi komunidat sigui duna informashon. Tin un kantidat ku a drenta kaba, pero ta momento ku e informashon drenta bo por filter i bo por saka konklushon. Na e momentonan aki no ta responsabel pa duna di konosé ki direkshon e investigashon ta bayendo. Pasobra ta den e fase promé di gather informashon. Dus p'esei nos no ta bai den. Den den spekulashon riba esaki, e informashon ku nos a duna awor e ta informashonnan ku nos tin i via e kanalnan ofisial lo por wòrdu lo lo sigui wòrdu duná tambe. Promé ku un dje último preguntanan òf den e promé rònda aki bini mi mi ke bisa algu si mi ke pidi komunidat esaki. Mi ta hopi kontentu di mira kon medionan di komunikashon ta hasi presensia kinanan dikon pasobra aki bo ta duna informashon den forma ofisial. Pero mi ke pidi pa por fabor no stòp di spekulá riba medionan sosial. Si mi tin ku bai tras e informashon ku tin riba medionan sosial tin djesinku morto kaba a base di e susesos dje anochi. Anto esei no ta bèrdat. Dus mi ke pidi komunidat nos mantene nos mes pa loke ta trata informashon na e informashon ofisial ku ta wòrdu duna. Nos ta hasiendo nos esfuerso pa duna mas tantu informashon ofisial posibel pasobra e fenomeno fake news a bira un kos ku sali for di makina Kòrsou i sigur riba Social media y atrobe si mi tin cu bay tras di esey, entre tanto nos tin djesinku morto a base di loke sosode anochi, anto esaki simplemente no ta berdad. Y ya cu minister ta pidi, mi ta kere ta bon tambe pa nos tur tene cuenta cu e famianan, tene cuenta cu e mamanan, e rumannan, e potretnan cu ta bay rond, a pesar cu por ta na e momento ey e ta algo di sensacion di comparti. Pero mi ta kere ku e bista ku nos a haña di e víktimanan sigur mi ke pidi pa no sigui distribuí e potretnan ei pasobra kada be ku un mama mester wak su yu asina ei bentá maginá bo e doló ke ta kousa e persona ei. Dus algu ku ya ku ta pidi bo por bisa pa konsientisá riba nos aktonan pa tene kuenta ki parti ki ta. Señor Rafaela. Sí, si nos wak e barionan for di kua e hendenan ku ta metí den krimen ta sali, òf si nos wak e barionan kaminda e kasonan ta tuma lugá, si nos wak kasonan den korte, ami ta yega na un shete barionan mas o ménos ku ta hopi frekuente den esei. Mi ta puntra mi mes, si bo kuminsá komo gobièrnu hopi dirigí riba e shete barionan ei, ku bo por kita un tiki e esfera di krímen fi Kòrsou pa por traha serio riba otro aspekto di bario? Enton un ta un forma? Òf nan bisa no tin sèn pa hasié? Ta kita e motibu? Prome Minister, mi ke kontestá bo pregunta asina aki. Prome Minister a papia ku dje plan di urgensia ku hustamente ta hasi uso di informashon ku bo ta dunando kinanan. Na e momentunan aki pa nos ta konsiente ku bo no por atendé parti di seguridat so, krimen so den e barionan. Atrobe si bo ke yega na solushon bo tin ku hasi un aanpak integral. I esei ta loke ta hasiendo. Pa motibu ku bo ke hasi e aanpak integral aki a skohe tres bario. di kua nos ta kuminsá move den dje. Pero bo sa, apesar ku mi ta komprendé nesesidat, pero mi ke mi ke bo komprendé ku nos ta na altura dje esaki. Mare ta asina. Enton nos e informashon ku nos komo gobièrnu ta manehá ta mustra diferente i p'esei hasi un eskoho tambe. Pero sa tin vários faktor ku ta hunga un ròl den e barionan ta skohe, pero atrobe nos lo bai duna e debido atenshon n'e plan aki momento ku e ofisialmente wòrdu presentá. Pero sinembargo lo ke mustra nos ta hopi konsiente di esaki. Pero bo no por atendé for dje punto di bista hudisial so. Bo mester hasi di un aanpak integral i esei ta loke ta na kaminda. Señor Cooper, siguiente pregunta. Minister di Hustisia, bo dos predesesornan, ex minister di Hustisia Albert Wilsu i Nelson Navarro tambe a traha plan. Awor bo ta bini ku un plan atrobe. Kiko bo sa ku nan no sa, ku nan no tabata sa? Òf nan tin ku haña un brevet van onvermogen bij deze awor ku bosnan ta bin ku un otro un plan? Bo sa, Sir Cooper, mi mi no ke wak patras, mi ta komprende bo pregunta, absolutamente mi no ta papia di un brevet van onvermogen pa nan. Mi sa ku ta tin sierto kambionan ku a kuminsá bou di nan. Mi por bisa ku, por ehèmpel, jeugdreclassering, ku tabata un kade, un buraku hopi grandi den nos kadena hudisial, a tabata un inisiativa na promé instante di señor Wilson. Señor Navarro ta esun ku a ehekut'é, i nos ta mirando su efektonan te awe. Dus absolutamente lo mi ke duna un perfèt van vermogen, gobernashon ta kontinuashon. Sinembargo, momento ku eksperensia ta siña bo ku un kos no tin efektonan deseá, Bo mester adapt'é. Manera nan ta bisa na na hulandes of e dicho, ta un bobedat keda hasi mesun kos i ferwagt e mesun resultadonan. P'e motibu ku esei ta e realidat, awe bo tin ku hasi plannan diferente, bo tin ku hasi sierto kambionan pasobra mi ta kere nos tur ta konsiente ku e situashon di kriminalidat no ta loke nos ta deseá. P'e motibu ei bo tin ku bin ku plannan nobo. I mi ta konsiente ku tin hendenan na kas sintá ta bisa bo sa kiko atrobe, pero si e loke nos a hasi den pasado a yuda, Atrobe no ta nesesario. Ta hustamente pasobra nan no a yuda bo mester bin ku kosnan nobo i sinembargo nos no ta hibando un maneho di kibra tur loke ta tin. Bin ku kos nobo simplemente nos ta hibando un maneho a base di sifranan, a base di kosnan ku nos a mira, kosnan probá, nos ta hasi adaptashonnan i un plan integral. Esei si por ta un diferensia ku e loke nos ta biniendo kuné awor aki ta un plan integral pa atendé kriminalidat den Spektro amplio, no solamente so, manera mi a bisa señor Rafael ariba e área di seguridat, pero hopi mas amplio pa bo solushoná problemanan ku ta hiba hende na kometé akto kriminal. I mi ta kere ku e aanpak aki amplio i holístiko ta e karakterístika prinsipal di loke nos ta presentando e momentunan aki. Mi ta kere fasten seatbelt ta parti di un pakete integral ku ta wòrdu presentá. Ok, señor Cuales, siguiente pregunta. Señores, e crimen cu a tuma lugar ayer anochi no a tuma lugar pa pret. Mester tin motibu etras. Ta dispuesto despues cu bisa cu si ta un liquidacion ta tin y splica tambe ampliamente ta ki ta e motibu cu ta tin tras di cos. Pasobra bo yega dilanti cas di un poco hende cu ta fiesta. Anto bo ta basha bala y ben mester tin motibu. Mi no sa si hefe di polis ke kontestá esaki òf e ta. Bon, ta un manera tin den nos estado di derecho demokratiko pa haña un bista riba e bèrdat den un kaso penal ta den korte naturalmente no. E promé stap ta ku nos mester investigá e kaso i haña sa ta ken ta e esun òf esnan ku a kometé e krímen. Anto djeinanan ta yega e fase kaminda ku Ministerio Públiko ta bai over na persekushon. Anto den korte e informashon ta subi mesa i Hues ta evalu'é i yega na un veredikto. Ke men di ta enanan te kaminda ku e informashon konkreto kiko a pasa, kiko a laga pasa, ta bin dilanti. Mi ta kere diferente di bosnan den prensa ta vòlg e verediktonan ei tambe. Anto mi ta kere ta esei ta e momento e ora ei pa trese e informashon dilanti. Pero tenan ta den nos sistema ta asina ta funciona naturalmente. Tamen nos no ta bay pone un rueda di prensa pa splica ta kico a pasa. Djis pa mi aclara esey. Danki señor Sambo. Señor Allen. Mi tin dos tip pa polisnan tokante e asuntu di potrèt. Dikon no ta pone un skèrm ora polis yega pa tapa tur kos i anti mester saka e potrèt? Pasobra tur hende tin telefon, nan ta saka potrèt normal. Awor di dos tip pa polisnan. Nos ta papiando awe tokante gang, gang, gang. Kuminsá kontrolá tur outo ku tin kuater hòmber den dje, tres hòmber den dje, para e outo nei. Solushon ta einan kaba. Pasobra si gang ta kontra krimen ku e kosnan ei, ta einan ta kore. Pasobra un hende so no ta kore ba feo. Pasobra tur loke bo mira, tres hende den outo, un shofer, dos hende ta ba, e shofer ta warda nan. Kuminsá kontrolá tur outo ku tin tres hòmber den dje òf tres muhé, asina manera toka ta keda. Kla. Na Hulanda nan ta kontrolá tur outo ku tin kuater hende den dje òf sinku hòmber, nan ta para nan normal. Oké, ken ta kontestá? Bon, mi por kuminsá na e último aki. Mi tin ku bisa ku den kòmbersashonnan ku nos ta hibando tur opshon aki ta wòrdu evaluá. Mi tin ku bisa tambe ku ta plannan ku a wòrdu ehekutá den futuro, den pasado, pero riba nan mes nan a prueba di no duna e solushon deseá. Lamentablemente, anto nan mester ta parti di un pakete amplio di forma ku bo ta mira resultado. Dus tur esakinan ta kosnan ku ta wòrdu papiá i evaluá pa asina bo por yega na un plan, un pakete efektivo. Anto opshonnan manera esaki ta bezig ta wòrdu papiá riba dje tambe. Sí, mi por bisa ku i ta p'esei den mi introdukshon bisa ku den mi briefing awe meinta i tambe despues Merdia, en todo caso ami como Prome Minister a haña un trankilidad pasobra mi a mira e maneho cu ta wordo ehecuta y mi a remarca tambe mesora cu tin par di aspecto cu pueblo lo bay mira den e proximo simannan sigur y un dje ehempelnan cu bo a menciona mi ta kere lo mester mustra tambe comprension. So mi mes ta kòrda un tempu ku mi tabata yòn i pasando den Saliña, mi no tabata kontentu ora puta mi baha for e outo, habri outo i tambe sera e klub nokturno ku mi ta gusta bai un par di bes pa siman. Pero ta parti di medidanan ku a tuma e tempu ei pa restablesé kòntròl i trankilidat den komunidat. Pero tin otro aspektonan ku lo ta invisibel pa pueblo en general, pasobra tin di haber ku bo por bisa un pakete di akshon di diferente faseta di kua algun ta visibel, algun ta den pueblo, pero algun ta dirigí riba kontené i sigur wak pa kon pa ataká e fenomeno di gang organisá i arma etcetera. I ku tempu lo bai duna informashon kon e akshonnan aki ta dunando fruta. E parti di skerm si. No, mi kier mi kier a kuminsá na gradisí bo pa bo tip. Bo tip ta welkom naturalmente. Wak un kos, mi mes a mira algun dje potrètnan ku ta sirkulando, anto Mi por a constata cu mi mes wowonan cu ta potretnan cu a wordo saca prome cu polis a yega bou nan keda. Nan a bisa scherm of no, e potretnan lo tabata circulando mesun cos. Maar eigenlijk e ta un cos cu ta den nos comunidad nos tin cu comprende cu e coi no por. Gewoon e coi no por. Di dos, bo di dos tip di controla auto cu un cantidad, X cantidad di hende. Laga nos bisa e parti ei ta un dje kosnan ku nos ta hasi ta no kontrolá tur outo ku tur kualke samenstelling pero kontrolá sierto outo sierto orario den sierto sirkunstansia anto e ora ei bo ta sòru pa bo ta mas dirigí ku ménos molèster pa públiko naturalmente, anto ku un chèns grandi ku bo ta topa kos ku bo ke topa. Anto ku e aserkamentu ei nògmals e sifranan lo nos presentá, nos a logra di konfiská diferente arma di kandela de laatste periodo. Dor di sòru pa bo informashon bo ta us'el dirigí riba cierto vehiculo, cierto circunstancia, cierto horario anto cierto lugar. Danki. Siguiente pregunta, señor Valentin. Sí. Heer De Jong, jullie hadden een paar jaartjes geleden, por papia papiamento toch? Sí, correcto. Señor De Jong, Ministerio Público a traha un rapport riba gang, diferente gang ku tin aki na Kòrsou. Te ainda nos ta papia di gang. E gangnan ta mas organisá ku bosan, ku bosan no por atendé ku e gangnan, suppose gang, paso si ta papia di gang mi ta kere ta un organisashon grandi internashonal òf ta grupo nos ta papia di dje akinan, anto ta media a duna e palabra gang forsa. Ik zal hier niet al te diep op ingaan, maar wij noemen het gangs, ook binnen politie en justitie. Maar uit onderzoek blijkt dat het meer criminele groeperingen, dominante criminele groeperingen zijn, met als doel gewoon geld verdienen met het plegen van criminaliteit. En dat is met name drugsgerelateerd. Geleid ook door dertigers, door veertigers. Maar wel met de structuur waarin zeg maar gang-related paraphernalia, dus kettingen, zoals je dat ziet in Midden-Amerika, maar ook in Amerika, wel een belangrijke rol speelt. Misschien is dat ook wel de factor die jongeren geïnteresseerd maakt om toe te treden tot zo'n organisatie. We weten wat van die organisaties af. Het is wel altijd een wisselend beeld en een wisselende samenstelling. En wij moeten zorgen dat we niet achter de feiten aanhollen. Daarom investeren we ook juist op de informatiepositie. Oké. Señor Sambo, mi tin un pregunta pa señor Sambo. Tin un konosí di mi, so, mi ke pa atendé ku problema grandi, era mi kolega bisa, tin ku atendé ku problema chikitu. Un kolega di mi a bai den un bar, el a fia un mucha muhé un sèn, ora el a bai kobra e mucha muhé a bis'é ku mi novio es policía, no te voy a dar el dinero. Bo tin atenshon pa e situashon, no? E kaso spesífiko aki, mi no tin atenshon p'e, so, aparentemente pero e persona ku no a duna keho algu asina. Wak, e problema di venezolanonan indokumentá ta ampliamente konosí. E kriminalidat rondó di esei tambe ta konosí. Bo ta mira parti di prostitushon, un ròl, e parti di mensensmokkel, e parti di huntu ku nan bini droga, bini arma. Loke ta susediendo tambe laatste tempu, kada bes mas tantu ta ku nos topando tambe den kontakto ku nos kriminalnan krioyo, anto esei ta un kombinashon bastante eksplosivo. Tambe ta un problema ku no solamente pa e situashon ku bai krese adelante, pero pa nos komunidat tin su riesgo kuné, anto p'esei Ministerio di Hustisia, pero tambe den kuadro di bureau ku ta atendé ku krísis, rampen, ta pensando kon pa atendé ku e situashon aki. E tin diferente aspekto ku tin un ròl. Bo mester por tin kapasidat pa detené e persona na ora bo dal den nan pasobra hopi bia ora bo tin ku akshon den otro, anto bo toka nan na gran eskala, bo mester un kaminda pa bo pone nan. Pero asina tin diferente kos ku bo tin traha riba dje promé ku bo por atendé dirigí. En todo kaso, e problema di venezolanonan indokumentá ta un problema ku komo komunidat nos tin ku wak kon nos ta atendé rápidamente promé ku e bai sali. Di dos, pasobra mi no ta por kere sin menshoná esei, bo ta insinuá un relashon entre e grupo ei i polis. Polis ta parti di komunidat i ku bisa ku mi ta orguyoso riba un gran parti di kuerpo polisial, un gran parti di koleganan. Manera mi a bisa awor ei, tin di nan ta sali tur dia anto hasi nan trabou por e sirkunstansia sumamente difísil. Esei no ta kita afó naturalmente, meskos ku por di ser den abogasia, den prensa, tur kaminda, por den polítika tambe, danki minister, por tin hendenan ku ta desviá for lokual ta lokual ta regla, lokual ta norma. Mi ta kere ta konosí kasonan kaminda ku asta nos a schors koleganan ku aparentemente ta tin di haber ku e mundu ei. Te mende komo kuerpo nos tin bista pa esei, enton nos ta aktua manera nos topa situashonnan ku no ta konforme regla, nos ta aktua mesora anto tuma e medida nesesario, kuminsá ku investigashon disiplinario anto pa na final nos disidí kiko nos ta hasi ku e koleganan ei. Pero te ainda nos tin indikashon, kaminda susedé nos ta aktua, pero es, laga nos bisa. Nos no tin informashon awor aki ku e ta tuma lugá na gran eskala. Si mi kere bisa. Danki. Señora De Lima. Mi pregunta ta bai na meneer Sambo atrobe. Por ta kisas ta bai atrobe den ripitishon den e kontesta, pero atrobe pa mi e ta keda un tiki e pregunta mirando ku un di e personanan ku a fayesé na e sitio ta un persona ku algun tempu pasá a tira riba dje kaba. Awor mi ta bisa Fe ora ku a tira riba dje promé bia, mi ta kere e ta bira un persona ku komo kuerpo polisial hasiendo un investigashon bosan tine na bista i mester tin tambe na bista ken ta esnan ku por ta ta riba dje ku ke tine ku kere mata. Pues kon bin ayera tòg e kos a yega asina leu? Loke mi por hasi ta duna un reakshon general. Por fabor e reakshon general i no kòpel na e situashon. Konkreto dje ayera no. Naturalmente por ta asina ku un hende por ta target pa un òf otro motibu. Awor pa komo polis nos por hasi algu na e situashon konkreto ei, naturalmente nos tin ku haña informashon ta ken ta esun ku ta target nos. Podisé esun ku ta target mester yuda nos den esei dor di duna informashon. E mal bo tin e informacion ei pa e persona cu ta target tambe, naturalmente si e sa cu e ta core peliger lo e mester por move di tal manera cu ta haci e peliger menos posibel. Anto esei tur ta elementonan cu como polis bo no tin grip riba dje. Den e caso cu bo ta bisando awor aki, laga nos bisa e pregunta ta si. Polis tabata sa ta ken ta target paso no sa e informacion si of no of ken ta esun cu tabata target e persona. Anto di dos bo por puntra bo mes cu ta tarea di polis den un situacion asina pa sòru pa un beveiliging rondó dje persona ei den un sirkunstansia kaminda ku nos tin ku atendé ku diferente kos komo organisashon. Te men di den e kaso spesífiko aki nos no ta tin informashon ta ken, anto ya esei a sosodé ayera, ta lamentabel, pero komo polis nos no por a evitá e situashon di ayera. Danki. Siguiente pregunta. Ontari ontari. Tin un pregunta pa meneer Samo. Ami ta kere ku kriminalnan no tin rèspèt mas pa polis. Dikon? Ta tin un fiesta na WTC, polis a bini, kriminalnan a lanta kontra polis, te un a kuri bai laga polis ku bui. Esei tabata unu. E di dos tabata ta ta tin un persekushon ku a bai kaba den kaya Amatista. Polisnan yega, nan a lanta ku. Polis. Awor ami ta kere ku kriminalnan no tin rèspèt mas pa polis te nan ta kimando outo di wesnan pero niun dje kaso no ta wòrdu solushoná. Anto dor ku ami ta kere ku niun dje kaso no ta wòrdu solushoná nan ta hasi deshasí manera nan ke pasobra nan sa ku kuerpo polisial no ta bin bèk pa nan bin pa nan por yega na nan. Anto esei i nan ami ke yega na e punto. Pa meneer Samo splika mi kiko ta pasando, dikon ku e polisial no ta drenta den nan, den e gengnan ku ta bezig ta lantando kontra polis, mustra nan ku awor si ta basta. Oké, danki. Señor Samo ta kontestá? Sí. E kaso na WTC a haña bastante atenshon di nos. Esun na Kaya Matista tambe ta na altura di dje. Bo ta nombra dos kaso hopi spesífiko kaminda ku en bèrdat un grupo di hende a sera kabes anto a dirigí nan mes kontra polis. Anto laga nos bisa parti di seguridat e no a bai manera mester ta. Pero ta dos kaso spesífiko pasobra ami por nombra bo kasonan tur dia kaminda ku koleganan ta aktua den sirkunstansia difísil anto ta sòru pa outoridat di polis keda pone fuerte dilanti. Esei tambe ta sosodé tur dia. Naturalmente esei podisé no ta kue e atenshon ku un e kasonan ku bo a menshoná ta trese dilanti. Wak, e punto ta ku zowel e kaso na WTC komo esun na Kaya Amatista e problema mas grandi no ta kon nan a komportá nan mes kontra polis pero. Kiko e gruponan ei ta representá òf laga representá, anto ta esei nos tin ku atendé komo polis. Anto esei nos ta bezig kuné. Esei ta lokual ku mi por trese dilanti por loke ta trata e kasonan. Ami mi por mi por añadi algu. Mi ta kompletamente di akuerdo ku señor Sambo ku hopi bia ta e kasonan kaminda kosnan no a kaba manera kuerpo polisial ta deseá si nan ta atenshon. I no tur e sientos di kasonan ku diariamente ta tuma lugá kaminda si kos ta bai na òrdu, kaminda si polis ta detené, kaminda si tin invalnan ku ta detené hende, kaminda tin kantidat di arma ku ta wòrdu kitá for di kaya, esaki no ta wòrdu mirá. Dus mi ke mustra duidelik e dos kasonan ku bo nombra aki no ta un trend ku ta bai hende den komunidat. Todo lo kontrario, nan ta dos, mi usa un palabra no holandes, uitschieter, dos eksepshon ku ta tuma lugá. Esei ta unu. Si ta asina ku tin un grado di falta di respèt ku ta tuma lugá pa outoridatnan na nos pais diariamente. Anto esaki ta un trend ku tambe nos ta ripará tur kaminda. I pero mi tin ku bisa ke no ta solamente limitá na polis, e ta tur kaminda. Mi bo djis lus di tráfiko manera señor Cooper a nombra. Mi mes a mira ayera un dje potrètnan ku a wòrdu saká manera señor Samber a bisa ampliamente awor i kaminda bo ta mira klaramente ku nèt despues ku e akshon aki a tuma lugá ta tin hende na bentá abou, ta tin hende na sanger, sintá, pará, hende ta move, bo ta mira klaramente den potrèt esei ku a sosodé algun minüt òf un pa un minüt dirèkt despues ku e tiroteo a tuma lugá un hende Einan a haña gana di saka un botrea dje hendenan i bo ta puntra un mes kon hende pasa un ku asini. Pero esei ta e realidat ku ta biba den nos komunidat si. Nos komo nos komunidat nos loke ta nos manera di mira regla i atende nos mes nan reglanan a bai atras sigur sigur. Anto e ta algu hopi preokupante pero manera mi a bisa kaba lamentablemente hustisia riba su mes no por solushon'é. Ta un kambio amplio i un forma amplio bo tin ku ataka e problema pa bo trese kambionan den nos komunidat. Pasobra manera bo ta bisa e ampelnan ei ta mustra ku no ta Crimen so, crimen ta un ultimo fase caminda e falta di respet y e bahamento di nos norma y valornan general ta manifesta su mes. Pero ke ta amplio den nos comunidad si y mester wordo atende si bo ke yega na soluciona crimennan tambe den nos comunidad. Danki. Siguiente pregunta. Bon tardi. Mi pregunta dirigi na Minister Girigorie. Minister Girigorie, kiko gobierno ta bay haci mirando e percentahe halto di prostitucion cu tin den cayanan na Corsou cu tur e malesanan cu tin awor aki? Bo sa, na mi bista asina aki, mi ke kuminsá na mustra ku e rueda di prensa aki tabata tòg spesífikamente yamá riba loke sosodé ayer anochi. I p'esei mi no ke bai atendé tur tipo di di kosnan. Diskulpá mi pa esaki, pero mi ta kere nos tin ku purba mas tantu posibel pa mi duna komunidat e informashon ku ta deseá. Siman pasá mi ku. Prome Minister ta duna un bista pa loke ta trata e plan di trafikashon di hende etcetera i por ta djaweps awor mes of a korto plaso mi ta dispuesto na duna un punto di bista riba esaki. Mi ke bisa ku nos luna pasá a akordá un plan van aanpak pa loke ta trata trafikashon di hende hopi amplio kaminda e fenomeno por ehèmpel di trago meisjes no ta desima ke lo bira konosí na Kòrsou pero e ta ampliamente deskribí den e plan ei i tambe kon pa atendé kuné. I e plan ei a kuminsá wòrdu implementá kaba. Mi ke bisa nos a bai asina leu te ku nos a tin kontakto ku Venezuela spesifikamente riba kon pa hiba sierto informashonnan. Pero mi ke preferá di warda informashon detayá aki pa un otro oportunidat. En general, i mi ke bini bèk na e responsabilidat ku nos tur tin komo parti di lokual nos papiando di awe di dje tambe, pero e parti di Trafikashon di hende i prostitushon. Nos tambe, laat mi bisa nos en general, pasobra algun di nos den komunidat aki tambe ta partisipá den e aktividatnan aki. Osea, nos ta tolerá e aktividatnan aki. Nos ta pasa mir'é ta sosodé i nos ta aktuando. Gobièrnu di Kòrsou no ta bai tolerá e aktividatnan aki mas den nos komunidat. Bo por kambi'é den dos dia. Pero ta bai bini akshonnan dirigí, esei tabata mi petishon tambe na kolega Quincy Girigorie pa bini ku akshonnan dirigí pa en todo kaso mustra ku akinan trafikashon di hende i abuso di hende i violensia sigur sin sentido den nos komunidat nos tin bai para ku e kos aki. I lo bai bini tambe kampañanan di konsientisashon pa nos siudadania, nos hendenan tambe sa. Kiko ta konsekuenshanan di nos komportashon? Awor esei klaro di parti di kadena hudisial lo bini kampañanan di informashon spesífikamente dirigí por ehèmpel riba e parti di trafikashon di hende. Kiko esaki ta? Kiko ta kiko ta nifiká kon bo ta asistí pa mantené esakinan? Pero atrobe mi ta bai bèk na lokual mi a bisa den mi introdukshon, ta nos responsabilidat. E ta kuminsá na kas. E ta kuminsá kon nos ta papia ku otro. E ta kuminsá kon nos ta respetá otro. Kon nos ta kombibí ku otro, ounke nos tur ta diferente. P'esei ta hasi Kòrsou bunita. Ke men nos tin ku bai traha riba konstruí e nashon aki riba e prinsipionan ku ta hasi e pais aki un pais dushi ainda. I p'esei nos ta kere lo mester bin un kampaña di konsientisashon pero tambe formashon den nos sistema eskolar, den bo por bisa ambientenan di rekreo, di edukashon musikal, kultural i atrobe den kas kaminda nos ta keda mantené pasobra ora bo slèk, E komportashon ta bai robes atrobe. P'esei ehèmpel ku mi a usa awor ei di kampañanan ku ántes a tin pa kontra uso di droga bo no ta mira mas. I mente nos tin ku bai bèk einan, pero sigur pa loke ta prostitushon spera ku ta bai tin akshonnan dirigí riba esei pasobra nos no por tolerá ku esei ta bira parti di nos sistema di biba na Kòrsou. Danki Minister. Señor Molina. Sí, bon tardi Perel. Esaki ta dirigí spesífikamente riba e suseso di ayer anochi. A ser menshoná ku a usa un arma outomátiko. Ki tipo di arma outomátiko a ser usá? Pasobra via di e kaliber di e bala bo por sa ta ki arma wòrdu usá. Pasobra un Glock tambe bo por hasi outomátiko. Pa e pueblo por mira si un hende baka un rifle straño for e outo, e mèldu polis. Pasobra ta tin menshoná ku a usa un AK 47. Wak ta asina ku e investigashon ta den full swing, anto e tipo di informashonnan aki nos no ta divulgá den un fase, e fase di investigashon ku nos ta den awoki. Ke men di simplemente ku ta ku ta outomátiko, pero mas ke esei nos no ta menshoná. Nos ta bai pa nos último pregunta. E mester ta riba e tópiko aki, sí, i kòrtiku. Sí, mi no sa si señor Sambo ta na altura ku na TOD nan tin un aparato ku yama IBIS. E aparato aki nan ta detektá, nan por detektá e misil for di kua loop el a sali i kua arma a keda usá. Dikon nan ta hasi uso di dje? Bo pregunta ta suponé ku nan no ta hasiendo uso di dje? Sí, profesor, si ta buscando e por studia asina. No, no ta haciendo, ta haciendo uso di dje. Wak, e, loke IBIS ta haci ta koppel un um, bala na un arma. Vervolgens, bo, loke bo tin ku haci komo investigador ta koppel e arma na un persona. IBIS ta wordo usa na e momentonan aki. Nos ta papiando si pa uh, wak kon nos por financia un sistema un tiki mas moderno, pero TFO, so dat asina yama ora aki, ta hasiendo uso di IBIS. Sí. Prome ku nos sera mi kere duna un opmerking por ta general. Atrobe mi ta mi ta hopi gradesido pa e forma ku prensa a presenta awe i e forma ku preguntanan a wòrdu hasi. I tambe mi ke gradesi komunidat na hendenan ku ta reakshoná, duna tepnan, duna direkshonnan. Bo sa, esaki ta un nota personal. Mi tambe ta, tin ora nan ta bisa na un dicho holandes, de beste stuurlui staan aan wal. Kaminda bo tin un fenomeno kaminda hendenan ta sinti henter dia kritiká, zundra, bisa kon kos no tin ku bai, na lugá di duna aporte nan kon kos si tin ku bai. Anto kuerpo polisial, gobièrnu ta habrí pa tepnan ku por yuda nos, no solamente solushoná e kaso aki, pero hiba un maneho mas efikas i dirigí. Mi ke rekomendá komunidat hasi uso dje esaki, aserká nos libremente i por fabor hasié di un forma konstruktivo, pasobra e sistema di sinta kritiká sin duna un granito den arena no ta yudando niun ku nada. Masha hopi spesialista den kon solushoná krímen i fonan ta kritiká tur dia kiko kuerpo polisial ta hasiendo i kiko gobièrnu ta hasiendo, pero si nan kritiká ta asina efektivo nos no tin kriminalidat na Kòrsou. Pues, mi ta hopi gradesido na e forma konstruktivo ku prensa ta hasiendo esaki i hendenan ku ta aserká nos tur dia ku tepnan, nos ta abrí na dje, sigui hasi esaki pasobra ta huntu so nos por yega na solushoná krimen na Kòrsou. Hablando di tepnan, por si señor Huggins por kompartí numbernan di tiplijn slachtoffers ku nos? Sí, nos tin e number nuebe diesshete, nuebe unu shete, si e ta konosí bintikuater ora pa dia, anto nos number un sero ocho ku ta anónimo i nan mi ke bisa ku énfasis, so nos tin e pregunta ei. Pa lei bo ta protegé. No ta eksistí ku 107 bo tin caller ID etc. No ta eksistí. Te mende na momento ku bo yama einan nos ta garantisá tambe bo anonimidat. Tenzij bo mes ke papia duna bo bo nòmber etc. 107 ta 100% garantisá anónimo. Anto ta hasiendo bon uso di dje. I di nos parti tambe nos ta gradisí medionan di komunikashon. 108. 108, sorry. 108 ku propaganda, no spesífiko, pero. Sorry.